Ntoo tsob loj loj no ntag. Tsob no tsob ntoo maib teb maib phaj yoov, mus nqis ntag no. Tej no mas hav npua teb, hav nyuj qus hav ntxhw mas nej saib, tshom mas kawg kiag, cuag hauv zos xwb. Nej saib txoj kab no, txoj kab no hneev npua teb mas kawg kiag no puag pem lwj daws xwb na, cuag hauv zos xwb na no tsis yog dag. Tej no na, no los tom no los na, los tom no los, kab mas lwj ntxaws xwb, npua teb coob tiag tiag li lauj. No mas yog ib lub zos npua teb kiag na. Npua teb mas tshaj plaws, kab no tuaj puag nrad no, tshaj plaws. Npua teb mas cuag no xwb na, nej saib os cov kwv tij os. Npua teb mas tshaj plaws no, qas ntxhw qas npua teb qas nyuj qus, qauv dais tib si lawm. Koj seb nce tau kab no hauv los na, tiag tiag. Lub no yog lub zos npua teb nyob, nej saib os. Cov no mas ntshe nto phav tus xwb, nto phav xwb. Saib os, lwj ntxaws.